Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Suhurdin. Alamat tempat tinggal saya Natar, Lampung Selatan. Saya mengkonsumsi GT lebih kurang 4 bulan. Alhamdulillah sakit keluhan saya itu pertama sakit pinggang. Biasanya kalau duduk nggak tahan lama. Dan setelah minum GT sekitar 4 bulan, alhamdulillah sakit saya sudah tidak dirasakan lagi. Dan kedua, testimoni dari saya, anak saya batuk lebih kurang kalau batuk sekitar 3 bulan. Itu setelah minum GT sekitar 1 minggu minum GT, alhamdulillah keluhannya sudah menghilang. Demikianlah kesaksian saya. Mudah-mudahan siapapun yang meminum GT akan disehatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.